Lamsogo Sraojatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Bwskangni ADC chongbarno kitingwi kaitham kok bothomano twi press meet khlaikha Tipraland State Party. Bwskangni ADC chongmani twi TSP ni bwkhaktwi kaitham kok bothomano twi kokthumnai kuthumung khlaikha. Oro manjakha Mothani Kasku Chittaranjan Debbarma, Tangphang Kwrak Sunacharan Debbarmano khobwi kubunrok. Kokthumnaini kuthumungo sakha Mothani Kasku, bwskangni ADC chongmani twi kubun thwngrwng bodolrok bai ADC chongmarini bagwi batainani bagwi kaham hamya kok salaina bagwi dualam phiyokjak hwnwi. Abono karwi bo IPFT ni bwkhaktwi bwskangni October 15 salmari bo IPFT ni bwkhaktwi ADC o dam 24 ni bagwi je bon khlaijakha, o bon khlaithani borokni Mothani bwkhaktwi support khlaiya hwnwi. Abono karwi bo Jumpui hatwi Mizo tei Reang rokni bisingo nanglaimano twi haste haphangno koikha aborokno jai khai rinani bagwi. Phainai ADC ni chongmario chini kiching khajak tongo Tipraland State Party bai IPFT Tipraha, chwng thansa khlaiwi je tongmani achukthai rogo chwng batainai. Oro obo sathai khlaio kok khursa bo ang je bodol tongo, thwngkwrwng bodol rok tongo. Borok Tipraland hasteno gosiwi thansa khlai phaidi chwng chongmario kwdal laiwi kaham khlai chwng chongmario batai lai hwno hinkha hwnkhe chwng aboni bagwi tiyar wngjak. Aro kunu tai wngkha kwrwi. Chini kokno chwng jehetu Tipraland State Party, chini party ni bumung Tipraland State Party, Tipraland tongma jago. Tipraland twino chwng tak jora chini o jagani chwng kutuliya. Chwng kutuliyaoino ADC chongmario bo jotto bodol no bo chwng lamsogo thansa khlai. Mungsa mungsu bodol rok bai chwng kok salaibo tongo. Hwnkhe ADC chongmari ang je khanamani hwnkhe ba phainai bisi kwtalo chwng sinai. Hwnkhe bisi kwchamo hwnkhe sakhlaijaknai. Bisi kwtal phaising hwnkhe chongmari wngnai, abo hai hinwi chwng kisa mwnaro hwnkhe chwng salainani, kuklainani joto baino chwng jora mannai. Ang kunu bodolni bumung alka khlai saya, jotto bodolno phaidi chwng thansa khlai bachalainai hwnkhe khe chwng bachalainani bagwi chwng mane Tipraland State Party tai IPFT Tipraha bo borok bo haino hinwi chwng bai salaimani ba borok bo aboni bagwi gosibo tiyar bo tongo. Obo hwnkhe kaisa kok. Tai kaisa kok hwnkhe IPFT thangnai February, sorry, thangnai January 4 tarik 2018 o BJP bai borok kiching khalaio. Kiching khalaimani yagulo sakha, oro artho, samajik, sanskritik, shikha, bhumir odhikar, tai bhasha unnoyon no twiwi Swarashtra Montrokni tolao kaisa High Level Monitoring Committee wngnai. O High Level Monitoring Committee abono amjogwi naiwi yakwi abono samung tangnai. Teibo sajakmani hwnkhe aro Tipraland bo tongo hinwi samani. Phiya High Level Monitoring Committee jephuru Tripura o phaikha, borok bo malaikha, malaimani yagulo saimankha, tamo saimankha je aro terms of reference jekono committee khaka hwnkhe oro Tripura sarkar phano wngthung, Bharat sarkar phano wngthung, committee khaka hwnkhe bono kaisa khum yaui rio Kokborok bai khai. Ker, kerni ari o nwng aswk jora twi nwng thang mannai, hap mannai hinwi. O ari khum yomani bisingo Tipraland no twiwi borok je amjoknani, o amjokmani kok khai kwrwi. Aboni bagwi High Level Monitoring Committee amjogwi manliya. Aboni yagulo hwnkhe Sangsad Ritabrata Banerjee. Bo boroni sangsad, Rajya Sabha ni sangsad, Poschim Bongoni. Hwnkhe oro to aphai wnglai tongkha. Tripura o taimano Tipraland mansinai. Hwnkhe bo Swarashtra Montri o kaisa proshno khlaikha, sungmung, bini sungmung kaisa bo rwkha, Rajya Sabha o sakhlaijaknani bagwi. O sungmungo bo sakha je Tripura o alka khlai haste khajaknani hwnmani IPFT ni dabi bai High Level Monitoring Committee o manwi to tong. Hwnkhe Swarashtra Montrokni je Swarashtra Montrokni Rashtra Montri mwchang Hansraj Gangaram Ahir 21 tarik March 2018 no wngkhana o salo sakhlai rikha Rajya Sabha o je amohai kunu kok kwrwi ebong sorkarni bo wngkhuya. Phiya borok memorandum rok le riman tongo aswkno. Phiya abono twiwi High Level Monitoring Committee o dagejakya, o khom yomani bisingo kwrwi hinwi sajakha. Hwnkhe tabuk kok hai se lukurok jotono sina nango je IPFT je wngkha khlaimani, tai bono jot khlaimani, kiching khalaimani BJP bai, aro Tipraland haste no naharwi borok kiching khalaimani ya. Aboni bagwino borok tai Tipraland hasteni bagwi tabuk kok salaio, karon abo sanjakmani o kwrwi. Tabuk borok ADC no teibo phan boksinani bagwi kok sao. Kintu ADC no phan boksanani bagwi hwnkhe tai mano BJP rok bo sai tongo. Ki, phiyaba Tipraland hasteni bagwi hwnkhe kunu kok saya. Tabuk chwng norok jotono sai mano. Thangnai tai mano 7 sal October ni o thangnai. Tini bwswk? Tini 4. Tini 4 sal. 7 sal, 7 salo Swarashtra Montrok borok achuklaio, Gurkhaland ni bai. Hwnkhe o jaga o chini twi bo achuklai mankha mo. Hwnkhe salaimani o kwrwi, High Level Monitoring Committee khamani o kwrwi hwnkhe kaiba tabuk borok teisa uansuk laikha, borok buchi laikha, hwnkhe omono chwng andolon ma khlainai hinwi borok phainai 15 October, 15 salo, October ni 15 salo borok tai bono 24 dam romwi ADC amchaino khaui tonnani, kebo thangmaya phaimaya khlaiwi bon khlainani bagwi borok je saklaimani, o bon je borok bujikha, obo chwng tei waisa luku chobani bisingtwi pal khlaiwi luku choba khlaiya hwnkhe o sanmungno chwng tikhlai twi manya. Aboni bagwi chwngbo Tipraland sanoba chwng o tai himano 15 sal, October ni 15 salo je borok bon ringmani, o bon no chwng chao chajago, chwng borokno tai himano dubo dum sao. Kokborok khe dubo dum sao, support bo khlai. Hwnkhe obo hwnkhe chini kok, hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe chwng obo naio. Tipraland manna thang khe political party ba thwngkwrwng bodol tongwi mano. Phiya joto thwngkwrwng bodol thansa khlai je salo chwng memorandum kaisabo dostorkot khlailaiwi, bumung swilaiwi chwng tamani Government of India ni bisingo sannai ani poito tongo mannai o salo. Tham point. Tham point khe tamo? Norok jotono sai mano. Ang khlai se sai mano. Kebo tham se phaikhe na hulung sayo. Kok Tripura ni sabo tong. Kok Tripura ni ta ang nugo Kok Tripura thango phaio. Ngai hulung sayo ayang nani, tai mano aro arino twi nanglai. Ya bhai jung tokha. Hwnkhe Tripura sorkar ni thani chini kobok bung. Hwnkhe tabuk je borok committee khlaikha, hinwi khnao. O committee ni bisingtwi phano wngthung, jesa phano wngthung, chini ha, Tripura ni ha, Mizoram bai tabuk je swkakjakna nai tongmani, khakjakna nai tongmani, abo Tripura sarkar kaham khlai naithung, amjokthung, abono solution khlaithung, abono cherthung, abo chwng Tripura sarkarni thani chini koimung, chini sanmung. Ha kotorni montri Ram Vilas Paswan sal kisa swkang romwi sak hamya tongmani Delhi ni kaisa sak hamnogo bini langma chokha. Ha kotorni montri Ram Vilas Paswan sal kisa swkang romwi sak hamya tongmani Delhi ni kaisa sak hamnogo sangrong salo bini langma chogwi thangkha, bini umor bisi 74. Kwcham thwngrwng kwrwng Ram Vilas Paswan thwimani koktwma awai khlaikha bini bwsla Chirag Paswan horni damchuko hai tama jorao Twitter o post khlaiwi. 1969 bisio Samajwadi bodolni wngwi Biharni Bidhan Sabhao bwchawi thwi thangnai ha kotorni montri Ram Vilas thwngrwngo yapri semani. Bini thwi thangmani koktwma pirjakmani ulono Delhi ni simi chengwi hasteni adong montri rokbo belaino kha khamjakha. Hasteni sakduk bedekni sak ham sebno twi haphangni samung kebengno chajagwi wngwi khorang tisakha kebengnai bodol yaksi bodol. Hasteni sakduk bedekni sak ham sebno twi haphangni samung kebengno chajagwi wngwi khorang tisakha kebengnai bodol yaksi bodol. Phasalo kainwi sanmungno twi hasteni sakduk bedekni dagiphangni thani deputation rilaikha yaksi bodol rok. Bodolni sanmungrok wngkha coronavirus manjagwi thwinaini nukhungo khoksi rasai rangni chubachu rinani tei coronavirus manjagwi home isolation o tongnairokno salbrum khoksi ba saikhe rang mairung swabino khobwi nangkukmani manwi khwnwi rinani. A salni samung bwtangni simi yaksi bodol salthang hangkor tangphang Pabitra Kor koknangno thangtani sakha, haste haphang je kokrok lukurokno sebrinai hwnwi saklaimani abo mungsa phano supungjakya tei haphangni thani thwimani je record tongo abo kwthwi sokma thai bai record miliya hwnwi kok silchakha. Abono karwibo BJP bodolni samung tangnairok GB sak hamnogo je baniya khulogwi tongo tonimani aborokno dakti dakti sakduk bedek tisawi naiya khe tong kosong lukurok phai tisanai hwnwi sakha. সরকারের যে বিভিন্ন প্রতিশ্রুতি, যেটা মুখ্যমন্ত্রী স্বয়ং ঘোষণা করেছেন, এই প্রতিশ্রুতি পালনে সরকারকে বাধ্য করার জন্য আমরা অনেক দিন অপেক্ষা করেছি। করে আজকে স্বাস্থ্য দপ্তরের সামনে আমরা এই বিক্ষোভ কর্মসূচি আমরা চালিয়ে যাব, আমরা এই অংশ নিয়েছি। প্রথমেই যেটা বলতে চাই, করোনা মহামারীতে WHO, world health organisation, Bharat সরকারের স্বাস্থ্য মন্ত্রক তার যে প্রোটোকল অনুযায়ী যে চিকিৎসা পরিকাঠামো, চিকিৎসা ব্যবস্থা এই রাজ্যে সরকারের কাছে লিখিত নির্দেশে এসছেন, তা এই বিপ্লব দেব এন্ড কোম্পানির নেতৃত্বে পুরোপুরিভাবে এখানে মানা হয়নি। খেয়াল খুশি মতো আমাদের রাজ্যের যারা স্বাস্থ্য বিশেষজ্ঞ, যারা বিজ্ঞানী, তাদের মতামতকে কোনো গুরুত্ব না দিয়ে বিজেপি আরএসএস এর যারা ওদের দলীয়, এটাকে দলীয়করণ করে সম্পূর্ণভাবে এই রাজ্যের কোভিড মহামারীতে আক্রান্ত মানুষের জীবনকে এই বিপ্লব দেবের সরকার বিপন্ন করে তুলেছেন। Haste haphangni sakduk bedekni samung kebengno twi khorang tisawi choba khai tongo kebengnai bodol yaksi bodol. Phiyaba yaksi bodolni kok silchamano gosiwi naharya haste haphang. Haste haphang sakduk bedekni hamkraini bagwi tabuk tamo kwrak yapri se naithai kwlaio. Kami amchaio wak tok pun musuk kwmamani patimung kwtal kokya eba hwnwi mano khokjakmani salsa sanini patimung ya. Jora thwgwino kamio nukhungo pusima mal mata kwmawi tongo. Kamini tongkosong lukurok mal mata rilaino nukhungo rang puisa ajimani lama kuar khlainani bagwi imang nuklai tongmani. Kami amchaio wak tok pun musuk kwmamani patimung kwtal kokya eba hwnwi mano khokjakmani salsa sanani kothoma ya. Jora thwgwino kamio nukhungo pusima mal matarok kwmai tongo. Kamini tong kosong lukurok mal mata rilaino nukhungo rang puisa ajimani lama kuar khainani bagwi imang nuklaio. Phiya kwmai eba khokjagwi kwrwirokni imang bai thangjago. Thangnai kwrak sal October 6 salmario horo abo haino patikha khungsa nukhungo, patikha Santir Bazar Kalabon amchaio. Dolsa sikokrok nukhung khungsani mangni wak khogwi twlangkha horsani horono. Nukhungni bugra nutukmang nutukmang maliya lengprojak. Tini October 9 salmario Potisori Uttor Tokmasora amchaio sikokrok malkhung bai wak phalnani phaikhe amchaini lukurok poito berjagwi kok sipna chengkha. Phungni dam 4 tamani jorao sikokrok wak phalmani nugwi lukurok poito berma bai kok sipnigwi langpang kok phirokmung manwi tal tei tongmung juda nugwi amchaini police no koktwma horkha. Ulo koktwma hormani patimung sawi manwi sikokrok malkhung tei wak khibiwi kharwi thangkha. Ulo wak bugra koktwma manwi Kalabonni phaiwi bini wak twlangwi thangpaikha. Kakini mung khe tamo wngkha? Bistorani Debbarma. Oh, hwnkhe o khe buphuru kwma ba? Sombarni horo aise Mongolbar. Oh, hwnkhe sapta kaisa kakha? Kaya khu, sampro Sombar tongwi de. Bazarni thangwi phairok boga darkha, aise kwrwikha. Tini Mongolbar bwle ha hwnkhe? Tini Sukubar singla. Oh, sorry, Sukubar. Ani mal ma khaba, hwnkhe ani wokno talang sinai hai khe, hwnkhe sikokno kisa jachai ma naisinai ta. Soi soi nini wak ben. Ani wokno soi soi hino. Kuno chinno rok de tong nini abo wok tok abo rok. Oro kisa kisa tong ang hwnkhe hi ani wok hai jana si. Ani wok nang sulu tak dehe thigao khaisa. Haja. Bo bokhno kuma he? Sombarni horo aise Mongolbar. Oh, aise Mongolbar, Sombarni horo. Kwrwi nukhung sai thwimani bisi kolok wngwi thangkha, sai tangwi kwlangmani chukru kuru nok basai tongjao khorok bumui tongjakmani. Phiya kwpal bimani jorao chokhreng buduk chao himani abo haino le sajakya. Kwrwi nukhung sai thwimani bisi kolok wngwi thangkha. Sai tangwi kwlangmani chukru kuru nok basaio khorok bumui tongjakmani. Phiya kwpal hamyani jorao chokhreng buduk chobo hwnmale haino sajakya na. Tangkhe se ma chanai tei khe ma chaya bigra nukhungni buini nugo, buini hugo samung tangkhe se ajinani. Abo bai se nukhung pusi tongmani jorao swrang sal October 7 salmario achomsa nok dewal kuagwi thangjakha bukhuk Torubala Debbarma. Bwsai kwrwi randi twtwi wairwi bai haphangni thani bo nok khungsa sanjakha. Yaksi haphangni thani sani bo manliya, tabuk BJP IPFT haphang phaimani yagulo bo yak bukcha. Ration card Antyodaya sawi mankha. Nukhung belaino bigra, salsa masa khe salsa machaya, sajla hamjwk suk twi nukhung pusi tongjakmani. Obo hai tong kisimni jorao se nok dewal kuakjagwi thangjakha tabuk. Nok da tangnai, bohok da pusinai. Thangnai yaksi haphangni jorao chana kwrwi phano tongna nok khungsa phano da mano hwnwi wairwi wai haphangni thani o yaklap chamwi thang laisok khlaikha, phiya rwjakliya. Tabuk Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas hwnwi sanai BJP IPFT haphang phaimani yagulo bo tongna nok simi manani bagwi khakaui tongjakmani. Bisini khaksa wngwi thangkha. Nok manani bahai phano kwrwi, tabuk nok da tangnai, bohok da pusinai, belaino uanamao kwlaijak bumul chakrajwk Torubala Debbarma sawi khwna rwkha bini nukhungni kothoma kokthumni bisingtwi. Chini mo kami khai, oko Nailabari. Nongni block hwnkhe? Block khai oko Tolasika block. Kaham kai to theka, thema mani tangwi abo achomsa ba kakhlai phaikha. Khaisa marwk liyo. Sorkar maya mo niji tangma si ani bwsai khe tang kwlangma nok ta. Nini Sorkar khe sankha, sorkar waini waitham sankha. Maya ang sorkar kaisa maya kho. Nini ration card rok le toro tong? Ration card tongo. Bo bahai APL de BPL? Ani ration card nungko Antyodaya ta. Antyodaya. Tabuk nwng je omo hai kakhlaimani tam rok khlai chawi tong nwng? Ang de, ang khai bo kamla kasta bo khai chajaknai borok. Om cherai bo aswk wngkuya kho. Tak tang phai chanani aboni bagwi ang jotono no koijao, ano kisa nok khungsa jesa khe phano bebosta khaiwi rina nangnai ta, apni chong. Tabuk nini mo nok je omo hai khe atomsa kuwagwi thangkha, nwng ta uanajak je nok da tangnai, chana da uansuknai, omo hai. Amo hai nwng tongkha ta, nok da tangno chana da uansukno, o cherai bwsa bo tam khai aswk ajina ba, khe ang khe bo bwswk ajinani hino, tangbai tangna ba tang. Bata rok le ma da man? Bata khe to mano, abo to maya hino. Omo bai nini nukhung rok choliwi da man? Choli maya, bata mama tam cholna to. Bata bwswk manani 1000 bata bai. Choliya bata ma bai bo. Mas rok kuda kwrwng, omo rok bai mas rok kwrwngwi mas kwrwng ya. Ration card mas ma bai ta mas kwrwng la koto. Othocho abo nogo kaisa kaisa phaiya no chawa no abo bai kwrwng ya aswk. Buini kamla rok khlai chao ta. Kamla khaio. Kamla khai khe jing gonani. Mani yagulo. Borok no ang eko nok rok phano ano kisa bebosta daitwi khaiwi rithung hinwi koina muchung ta ang kha. Tabukni BJP IPFT hapang khajak borok no tam sana muchung? Borok no batini kok no sana muchung tong ta. Kisa nok phano kaham khe tisa di. Ang tak tongna se nok kwrwi. Borok se tong kha ba. Nini oro tam tam manwi rok bai bai kha mo kwlai? Mo khai bo janala rok bai kha, mane koro alna rok, suitcase rok bai bai kha, tei ko cherai rok ni robot rok. Tamani manwi rok joto bai bai kha. Kwrwi kha ta? Kwrwi kha borok joto bai bai kha. Miya bwswk jora o omo hai wngkha bo? Koi bwswk jora wngnani? 12:30 rok wngkha ta. Salo sal kwthang kwthang? Salo sal kwthang kwthang no. Atwi. Tulashikhar RD block bai khopjak Pochim Tokchaya Panchayat Nalia kamini chakrajwk Torobala Debbarma, bwsai Sushi Kumar Debbarma thwimani bisi cha kawi thangkha. Nok khungsani bagwi haphangni thani bo wairi wai sanwi bo rwjakliya, haini bai tabuk BJP IPFT kwthajak haphang tei hasteni kha kuar maya gwnang lukurok thani bo chubachu sanai tongo kokthumni bisingtwi. Kokthumni bisingtwi nugwi haphang tei lukurok buphuru chubachuni yak phologwi rwno, aboni phaisingno mokol lokjak chakrajwk Torobala Debbarma. Bharat hakotorni montri bokhorok tei hasteni montri okrani juda juda prokolponi bisingtwi bata rinani bagwi saklaijakmano kitingwi pharsalo 6 nong Agartala mondolni bisingo tongnai 4 nong ward o khorok 7ni simi khorok 40 hai borokno form yapharjakha. A salni pandao kok narwkna thangthani mondol kasko sakha, o pandani bisingtwi jerokno form bakjakha, borok jotono bata mana wngthun ayangno mokol rinai hinwi. ওনাদের এখানে সুপারভাইজার বাবু আছেন, উনিও কিছু বলবেন আপনাদের অবগত। রম্ভা দেববর্মা। ত্রিপুরা রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, বিশেষ করে সমাজ কল্যাণ দপ্তরের মন্ত্রী নারায়ণ কর্মকার। আপনারা জানেন যে রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এবং সমাজ কল্যাণ দপ্তরের মাননীয় মন্ত্রী মহোদয়া, ত্রিপুরা সরকার ইতিমধ্যেই 30,000 সামাজিক ভাতার ঘোষণা করেছে। তারই একটা অঙ্গ হিসেবে আজকে আমরা 8 নাম্বার ওয়ার্ডের ইন্দ্রনগর স্কুলে চারটা বুথের এই এলাকার যারা সত্যিকার অর্থে, যারা দল মত সমস্ত কিছুর ঊর্ধ্বে উঠে, যারা সত্যিকার অর্থে ভাতা প্রাপক, তাদেরকে আমরা একটা শিবিরের মধ্য দিয়ে এখানকার যারা আছেন ওনাদেরকে আমরা ভাতার ফর্মগুলি ডিস্ট্রিবিউট করছি। 30টা প্রকল্পে, বিভিন্ন স্কিমের 30টা প্রকল্পের ভাতার ফর্ম আজকে আমরা এখানে বিতরণ করছি। এখানে আমাদের এখানে উপস্থিত ছিলেন সিডিপি অফিসের সুপারভাইজার সাহেবও ছিলেন। তো আমরা এটাই চাই যে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর যে স্বপ্ন এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গড়া, এই ক্ষেত্রে দল মত সমস্ত কিছুর ঊর্ধ্বে উঠে আমরা এই জিনিসটা মানে বিতরণ করছি, যাতে সিপিএম, কংগ্রেস কাউকে বাদ দিয়ে তো আর এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা হবে না, তাহলে সত্যিকার অর্থে মুখ্যমন্ত্রীর স্বপ্নটা পূর্ণ হবে না। তাই আমরা সমস্ত কিছুর ঊর্ধ্বে উঠে সত্যিকার অর্থে যারা ভাতা পাবো তাদের মধ্যে আজকে এখানে ফর্ম বিতরণের অনুষ্ঠান করছি। Laithangnai bisini slai taklai bisio hasteo watwi waliya aswk, aboni bagwino watwi wawi mano hinwi sajakha nobar watwi bedekni bwkhaktwi. Hasteo o somotani jorao watwi wawi mano, phiyaba borsani jorao watwi kwrwi phano wngwi mano hinwi sakha Bubagra Khor agulini nobar watwi bedekni tangphang Dilip Saha. ইয়ে, আমাদের হেডকোয়ার্টার থেকে রেস্ট্রিকশন ছিল, তুমি ভার্চুয়ালি দেবে, মানে face to face কোনো ইন্টারভিউ দেবে না। আর এমনিতে আমরা স্যার ঠিক আছে? হ্যাঁ। তো সব তার বাড়ির সবাই হওয়ার কথা। অবশ্যই, হ্যাঁ। কই? কারেন্ট তো নাই। না, আপনাদের গভর্নমেন্ট মানে ফোন করলে ধরতো না। ঠিক। রাজ্যগুলো থেকে কি বর্ষা বিদায় নিয়ে নিছে? না, এখন অবধি যে আমরা আছে, বর্ষা যেটা বিদায় নিয়েছে আমাদের মধ্যপ্রদেশ এবং উত্তরপ্রদেশের পশ্চিম অংশ থেকে, এখন আস্তে আস্তে এদিকে উইথড্র হয়ে আসবে। তো আমাদের এখানে যেটা স্বাভাবিক ডেট বর্ষা উইথড্রয়ালের হলো 10 থেকে 15 অক্টোবর। তো আশা করছি আমাদের যে এখন বৃষ্টি তো মোটামুটি থেমেই গেছে, তো আশা করছি দু একদিনের মধ্যে আমরা উইথড্রয়ালটা ডিক্লেয়ার করবো আর কি, বর্ষা বিদায় ডিক্লারেশন দেবো। মানে আগামী সপ্তাহের মধ্যে? হ্যাঁ, আশা করছি, কারণ এটা হলো আমাদের হেডকোয়ার্টার করে, আমরা লোকালি করতে পারি না। আমরা খালি কন্ডিশনটা জানাই, তার উপরে ওরা ডিসিশন নেয়। তবে যদি বঙ্গোপসাগরে কোনো সিস্টেম থাকে, কোনো লো প্রেশার বা কোনো এরকম টেন্ডেন্সি থাকে, তখন কিছুদিন দেরি ওয়েট করে দেখা যায় যে এটা কোন দিকে আসছে। এখনও পরিস্থিতিতে দেখা যাচ্ছে যে আন্দামান সির উপর একটা low pressure area আছে, হয়তো এটার জন্য ওয়েট করবে। এটা তো আস্তে আস্তে হয়তো 2-3 দিন লাগবে, তার জন্য হয়তো আমরা ওয়েট করব। নাইলে হয়তো আমরা উইথড্র করে দিতাম, কিন্তু আমাদেরকে আরও কয়েকদিন ওয়েট করতে হবে ওই সিস্টেমটা কোন দিকে যাচ্ছে। যা দেখা যাচ্ছে যে ট্রেন্ড দেখা যাচ্ছে এটা উড়িষ্যা কোস্টের দিকে আসবে, সাউথ উড়িষ্যা কোস্ট, অন্ধ্র কোস্ট এদিকটায় আসবে, তাই তার জন্য আমাদেরকে ওয়েট করতে হবে কয়েকদিন। তাহলে কি বলতে পারি যে আগামী সপ্তাহে? আগামী সপ্তাহে আমরা আশা করছি আগামী সপ্তাহে অবশ্যই বর্ষা বিদায় নিয়ে নেব। যেহেতু এই আপনি যেটা বললেন বঙ্গোপসাগর নিম্নচাপ, তাহলে কি পুজোয় বৃষ্টি? পুজোতে বৃষ্টি, পুজোতে বোধহয় 21-22 তারিখ থেকে, হ্যাঁ। অক্টোবরে ওই সময়টা হয়তো বর্ষা থাকার কথা না, এতদিন অবধি লিঙ্গার করবে না এখন যা কন্ডিশন। তবে ছুটপুট বৃষ্টি হতে পারে, অনেক সময় লোকাল ডেভেলপমেন্ট থেকে হয়, আদারওয়াইজ বর্ষা থেকে বৃষ্টি ওই সময়টা থাকার সম্ভাবনা নেই। তো এই বছর বৃষ্টিপাত কিরকম হয়েছে বলে মনে হয়? এই বছর সমস্ত ত্রিপুরা যে আমরা গড় দেখেছি, গড়ে স্বাভাবিক থেকে 11% কম হয়েছে, যেটা অবশ্য আমাদের হিসাব মতো ওটা স্বাভাবিক, কারণ আমাদের প্লাস মাইনাস 19% হলে আমরা স্বাভাবিক ধরি। তো আমাদের হিসাব মতো স্বাভাবিক, কিন্তু অ্যাকচুয়ালি বৃষ্টিটা 11% কম হয়েছে স্বাভাবিক থেকে। গত বছর কিরকম ছিল? গত বছর এটা ছিল 5% কম। আচ্ছা, আচ্ছা। এর আগের বছর এটা ছিল 23% কম। গত বছর একটু ভালো ছিল, এই বছর আরেক একটু ইয়ে হয়েছে, কারণ শেষ দিকে বৃষ্টিটা কমেই গেছে, তার জন্য হয়তো এরকম হয়েছে। সেটা হলো আপনার 1 জুন থেকে 30 সেপ্টেম্বর অবধি হিসাব। আর আরেকটা বিষয়, তাহলে কি আমরা এবছর ধরে নিতে পারি যে শীত সঠিক সময়ে আসবে? হ্যাঁ, তা তো শীত তো আমাদের এখানে যেই সময় আসার কথা সেই সময় আসবে। Phasalo hasteni sikla hamkrai bithini luajung bai songchajakha Fit India Freedom Run samung bwtang. Phasalo hasteni sikla hamkrai bithini luajung bai songchajakha Fit India Freedom Run samung bwtang. Bubagrakhor agulni nuyungma bwskango panda songchajakha. Pandao phai manjagwi MLA Ashish Kumar Saha kok narwk thangtini bo sakha, bwsakni kolomtwi khiklaiwi khasigwi eba biyam khaimani bisingtwi sakni immunity bariwi mano tei wng tong jorani coronavirus ebrumwi tongmao sakno kwrak kaham khlainani bagwino omo hai samung bwtangni naharmung hinwi sakha. উনি বলেছেন যে দেশের প্রধানমন্ত্রী এই কর্মসূচির মাধ্যমে ভারতবর্ষের সর্বস্তরের মানুষকে যেমন শারীরিকভাবে বলীয়ান হওয়ার জন্য, সুস্থভাবে বেঁচে থাকার জন্য এই কর্মসূচির মাধ্যমে উনি জাগ্রত করতে চেয়েছেন, সাথে সাথে সারা বিশ্বে যে করোনা সংক্রমণ, এই সংক্রমণ প্রতিরোধে যেহেতু কোনো চিকিৎসা নেই, কোনো ভ্যাকসিন নেই, হার্ড ইমিউনিটি এটা এখন আমাদের কাছে একটা বড় অস্ত্র। এর মাধ্যমে আমরা করোনাকে জয় করব। আমাদের কাছে কোনো বিকল্প যেহেতু উপস্থাপিত আমরা করতে পারিনি, আমরা সকলে মিলে শরীরচর্চার মাধ্যমে ইমিউনিটি আমরা বাড়িয়ে নিজেকে করোনা মুক্ত রাখার এই আহ্বানে সারা দেশ, সারা পৃথিবী আজকে এগিয়ে এসেছে। এটার বাস্তব অভিজ্ঞতা হলো, আমি নিজেও একজন পোস্ট কোভিড। গত মাসের 29 তারিখে আমি সংক্রমিত হই এবং একটা দীর্ঘ সময় এই ব্যাধি থেকে মুক্তি লাভ করার জন্য নানাভাবে আমাকে শারীরিক কসরত যেমন করতে হয়েছে, এখনও পূর্ণ সুস্থতা আসেনি, খানিকটা অসুস্থতা আমি বোধ করি, যেটা মানে এটা post corona patient মাত্রেই এটা হয়ে থাকে। তো আমি আমার অভিজ্ঞতাটাই বলছি। অনেকেই বলছে যে, ইভেন আমাকে আমার ডক্টর অ্যাডভাইস করেছিল যে একটা টাইমে যখন আমার সিটি স্ক্যান করার পরে ভাইরাল নিউমোনিয়াতে আমি আক্রান্ত ছিলাম, তো ডক্টর প্রদীপ ভৌমিক আমাকে অ্যাডভাইস করলো যে, "স্যার, আপনি অন্তত 3টা দিনের জন্য হসপিটালাইজড হয়ে যান, আপনার একটু হসপিটালে থেকে চিকিৎসা করা প্রয়োজন।" তো যাই হোক, আমি নানাভাবে অ্যাডভাইস নিয়ে এবং নিজের আত্মবিশ্বাসের উপর, কারণ আমিও এক সময় খেলাধুলার মাঠের সঙ্গে যুক্ত ছিলাম বা এই বয়সেও, আজকে 60 বছর পেরিয়ে গেছে, তারপরেও আমি শরীরচর্চার বিষয়টাতে আমি সবসময়, কারণ আমার যারা সমসাময়িক খেলার জগতের বন্ধুবান্ধব, এরা আমাদের সঙ্গ দেয়। আমি প্রতিদিন সকালে নিয়মিত শরীরচর্চা করি, আর এই শরীরচর্চা করতাম বলেই আজকে এই আত্মবিশ্বাসটা আমার মধ্যে ছিল যে আমি বাড়িতে থেকেই আমার কসরতগুলি করে আমি নিজেকে সুস্থ হিসাবে আমি আবার হয়তো আপনাদের মধ্যে সেই বেঁচে থাকার রসদটা পাবো। এবং দেখা গেল যে আমি বাড়িতে থেকে সুস্থ হয়ে উঠেছি। আপনাদের আশীর্বাদ, আপনাদের ভালোবাসায় আমি এখন আজকের এই কর্মসূচি, এটা আমার প্রথম কর্মসূচি পোস্ট কোভিডের পরে। আমি যেখানে এসে আজকে দাঁড়াতে পারবো, এটা আমিও ভাবিনি। ওদেরকে বলেছিলাম সুস্থ থাকলে অবশ্যই আসবো। যাই হোক, খানিকটা দেরি হয়ে গেছে আসতে। আপনারা সবাই সুস্থ থাকুন, ভালো থাকুন। এই কর্মসূচির মাধ্যমে সারা রাজ্যের মানুষের মধ্যে এই করোনা আবহ থেকে মুক্ত রাখার যে রসদ, এটা যেন আমরা সবাইকে এটা প্রস্তুত করতে পারি এবং বেঁচে থাকার জন্য আমরা যেন সবাই সুস্থভাবে এই শরীরচর্চার যে নিয়মিত যে এটা অভ্যাস, এটা যেন সবাই করতে পারে, সেই সুযোগ বা সেই বার্তা আপনারা এটা ছড়িয়ে দেবেন। আমি আবারও উদ্যোক্তাদের ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি এবং এই রাজ্যে যারা কোভিড আক্রান্ত হয়ে যারা মৃত্যুবরণ করেছেন, তাদের প্রতি আমার শ্রদ্ধার্ঘ্য নিবেদন করছি। যারা এখনও আক্রান্ত হয়ে আরোগ্যের জন্য অপেক্ষা করছেন, তাদের আরোগ্য কামনা করে সকলের সুস্থ শরীর দেহ, এটা আমাদের মানে প্রধানমন্ত্রীর যে আহ্বান, যে ফিট ইন্ডিয়া, এই কর্মসূচির মাধ্যমে এটা সারা দেশে যেটা পালন করা হচ্ছে, এই কর্মসূচি যেন আরও বৃহত্তর আকারে বিভিন্ন রাজ্যের বিভিন্ন প্রান্তে করা যায়, তার জন্য আমি ত্রিপুরা state Bharat scouts and guides তাদের প্রতি আমার সবিনয় আহ্বান রাখছি। Phai tongo Osa mwtai, mwtaini jorao laithani bisirogo bubagra khor agulni ri phalnokrogo borok kwbang kwbang nugo, tei baniya khlainairok kaham bwthaibo mano, phiyaba taklai bisio baniya khlainairokni bwskango kebengmung wngwi bachakha bemuk coronavirus. Coronavirus ebrwma bai haste gwnangwi lockdown wngma bai joto bwkhagono kebengmung phaikha. Rang thongni bwkhagobo borokrok ukologo sogwikha. Aboni bagwino taklai bisio hatirogo mwtai jorani baniya aswk wngglak hinwi baniya khlainairok sakha. না, এক দোকান থেকে না, অনেক দোকান আছে, অনেক দোকান থেকে যাবে। খুব খারাপ চলছে আমাদের। গত বছর এই সময় খুব ভালো বিজনেস ছিল, কিন্তু আস্তে আস্তে আমরা দেখছি আমাদের বিজনেস খারাপের দিকে যাচ্ছে। ঠিক আছে, নেক্সটে যে কী হবে কিছু বুঝতে পারছি না। কেন এরকম? হয়তো করোনার কিছু এফেক্ট আছে, আর অর্থনৈতিক মন্দা তো চলছেই, world wise economy problem, তারই এফেক্ট। দাদার নামটা? বিপ্লব কুমার পাল। সুবিধা না, মন্দা, একদম মন্দা। কেন এরকম হচ্ছে? হ্যাঁ? কেন এরকম হচ্ছে? ওই তো টাকা পয়সা নাই, টাকা পয়সা নাই মানুষের দ্বারা। এই পরিপ্রেক্ষিতে আরো করোনা মেরা দিছে। তো এখনো তো আরো কিছুদিন বাকি আছে দুর্গাপূজার, তো কি মনে হয় ব্যবসা? না, না, চলবে তো নাই। আশাবাদ। এবছর কেমন পার্সেন্টেজে? না, না, সুবিধা না, একদম সুবিধা না। দেন না করো, একদম ফাঁকা বয়ে দিছি। পূজার কদিন ভাই, এই সময় বয়ে তো আমরা ইয়ো। আপনার নাম কি? আমার নাম চন্দন পাল। Phasalo Tripura Player Association ni bwkhaktwi kaiba samungno twi Capital Complex amchaini thwngrwng bedekni dagi phalwi thani deputation rijakha. Phasalo Tripura Player Association ni bwkhaktwi kaiba samungno twi Capital Complex amchaini thwngrwng bedekni dagi phalwi thani deputation rilaikha. Wng tong jorani coronavirus ebrumwi tongma bai tabuk belaino kiri koroni bisingo lukurok tongwi tonglaio. Haiphano thwngrwng bedego je sanmungrok tongo abono dakti dakti supungna wngthun hinwi sanmung twi thwngrwng bedekni dagi phalwi thani kaisa deputation rilaikha Tripura Player Association. Sanmungrokni bisingo wngkha national level eba state level o thwngnairokno seboni sep khlai rinani, juda juda bwkhaksteo tongma coaching center rokno teibo hamkrai khlainani no khobwi kubuni sanmungrok. আজকে আমরা ত্রিপুরা প্লেয়ার অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে আমরা মাননীয় ক্রীড়া অধিকর্তা মহাশয়ের নিকট সাক্ষাৎকার করেছি। আমরা পাঁচ দফা দাবি নিয়ে আজকে আলোচনা করে আমরা বেরিয়ে এসেছি। প্রথমে আমরা ক্রীড়া অধিকর্তা মহাশয়কে আন্তরিক শুভেচ্ছা জানাই, এই করোনা মহামারীর কারণে আমাদেরকে সময় দিয়েছেন। আর সাংবাদিক বন্ধুদেরকে আমার আন্তরিক শুভেচ্ছা রইল। আজকে আমরা ত্রিপুরা প্লেয়ার অ্যাসোসিয়েশনের প্রথম দাবিটি রেখেছি জাতীয় এবং রাজ্য স্তরের খেলোয়াড়দেরকে যাতে চাকরির সুযোগ করে দেওয়া। আমরা অনুরোধ করেছি যারা বেকার খেলোয়াড় আছে তাদেরকে যেন বিভিন্ন দপ্তরে চাকরি দেওয়া হয়। সেখানে আমরা 20% কোটা দাবি করেছি, তাইলে বেকার খেলোয়াড়রা বিভিন্ন দপ্তরে চাকরির সুযোগ হবে। আমরা দ্বিতীয় দাবি রেখেছি, বিভিন্ন মহকুমার অবস্থিত কোচিং সেন্টারগুলি যেন ডেভেলপমেন্ট করা হয় এবং সেখানে যাতে উপযুক্ত কোচ দেওয়া হয়, জাতীয় ও আন্তর্জাতিক স্তরের ক্রীড়াবিদদের সেখানে পোস্টিং দিলে খেলোয়াড়রা উপকৃত হবে। তারপর আমরা খেলোয়াড়দের যে স্টাইপেন্ডটা, এখন আমাদের এখানে 1200 টাকা করে স্টাইপেন্ড দেওয়া হয়, সেখানে আমরা দাবি রেখেছি যাতে 5000 টাকা করে স্টাইপেন্ড দেওয়া হয় এবং সাথে যেন সংখ্যাটা যেন বাড়ানো হয়, তাইলে খেলোয়াড়রা উপকৃত হবে। আমরা ওদেরকে বিশেষভাবে আমরা আরও অনুরোধ করেছি যে দীর্ঘদিন ধরে ত্রিপুরা রাজ্যে খেলাধুলার কোনো চাকরি হচ্ছে না, আগের সরকারও বিভিন্ন সময় কোনো চাকরি দেয়নি। তা বিশাল সংখ্যক খেলোয়াড় এখানে, প্রচুর সংখ্যক খেলোয়াড় বেকার হয়ে পড়ে আছে। যাতে তাদেরকে অবিলম্বে চাকরি দেওয়া হয় এবং উপযুক্ত খেলোয়াড়রা যেন চাকরি পায়। বিশেষ করে মাধ্যমিক এবং 12 পাস যারা খেলোয়াড় আছেন, তাদেরকে জন্য চিন্তাভাবনা করা হয়। কারণ আমরা কিছুদিন আগে জানতে পারলাম যে বিপিএড বা গ্র্যাজুয়েট না হলে চাকরি হবে না, এরকমটা আমাদের কানে এসেছে। তাই আমাদের কাছে আমরা অনুরোধ রাখছি ত্রিপুরা প্লেয়ার্সের পক্ষ থেকে, যাতে করে মাধ্যমিক এবং 12 পাস যারা আছে তাদেরকে চাকরির সুযোগ করে দেওয়া। তারপর স্পোর্টস কাউন্সিলে, সেখানে 52টা স্পোর্টস কাউন্সিলে কোচিং সেন্টারে 52 জন কোচ আছেন। দীর্ঘদিন আগে তাদেরকে নেওয়া হয়েছে এবং আমরা অনুরোধ করছি নতুনভাবে যেন আরও কোচ সেখানে বেকার খেলোয়াড়দের নিয়োগ করা হয় রাজ্যের স্বার্থে।